Таразда мейманын ерекше күтетін мейрамхана ашылды. Атмосфера атты мейманханаға келген қонақтар дәмді тамақтармен қатар түрлі шараптардан дәм татуына мүмкіндік бар. Енді демалыс орны қала тұрғындары мен қонақтар үшін сапалы қызмет көрсетуге бекініп отыр. Атмосфера дәмханасының басшылығы қонақтардың демалуына барынша жағдай жасаған, әрі ішкі дизайны да ерек. Қарбалас қызметтен соң бой сергітуге таптырмас мекен боларына сенімді басшылық. Мұнда адамдардың құнарлы тағамдардан дәм татуы үшін бірнеше тағам түрлері ас мәзірінде қаралған. Бұдан бөлек ақ шараптың түр түрі қонақтарға ұсынылмақ. Ал демалыс орнының басшылығы қонақтарға барынша сапалы қызмет көрсетуге әзірміз дейді. Біздің дәмхананың ерекшелігі, біздің тағамдар мен шараптар бір-бірімен үндес. Яғни дәмді тағамдар мен табиғи шараптардың барлығынан дәм татуға болады. Біздің ас мәзірі қала тұрғындары мен қонақтарына ұнайды деген сенімдемін. Мейрамхананың ашылуына орай келген қонақтар шараптар мен денсаулыққа пайдалы тағамдардан дәм татуға мүмкіндік алды. Сондай-ақ кеш барысында әннен шашу шашылып, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Аят Асқарбекұлы, Әділбек Самаликов, Жетшет Ньюс.